Good afternoon. Diyos maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantinuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po kita para sa novena to Señor Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. responds to the supplications. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world, mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen.
Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangiibot digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, so sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Taday. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na hapon sa Indogabos, mga tugang, ngunyan Lunes sa ika-4 na semana pakapasko. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life, kahagadan ni April Paladin, for unexpected blessing ni Genevieve Mangampo. Pasasalamat man ni Socorro A. Labay and family, para sa 76th birthday ni Salvacion Barnedo. Pasasalamat kay Sarong Anonymous, asin man kan Freyo family. Espesyal na kahagadan kay Sarong Anonymous. For my son, Jiray Arienda, kahagadan ni Arlie Arienda. Kota for BFP for May 2024 ni Angelica Baterisna. For fast recovery of Marites, Belen Borromeo, ni Marnelli M. Jimeno and family. For board examination for electrical engineering, ni Kent James B. Garamay. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Maria Shelo, kahagadan ni Josh Lagman, kay Rosie, kan Los Baños family, kay Beatriz, ni Joe Bumalay and family, kay Lolita asin Armando, kahagadan ni Glenda, kay Elijo, kahagadan ni Eleanor Blanca, Eden, kang Apinado family, Beato, Arienda family, Osos, kahagadan ni Angelica, asin man kay Melanie, kan Lipio and QA family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Banwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsiram na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsiram na. Sa ngaran ka nama, kanaki, singkan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, akoon, asin pagsusulan niyato, an sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, hasin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na kunimdo pagbibi sa kuranan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguramnan, maera ka. Kaguramnan, maera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, maera ka. kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, kaibahan kan sa itong mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos. O Diyos, lubos na liwanag ning mga banal, namimibi kami, na ikang nagtugod sa mong magselebrar ka mga misteryo paskwal digdi sa daga, gibuha kaming mag-ugma sa kapanoan kan sa iyang grasya, sa panahon na daing kasagkoran, uli kay Jesucristong kaguranan niyamo sa imong aki, kay bamo singkan Espiritu Santo, nabubuya sinagahade kasaro, sa Diyos, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An mga apostoles asin an mga tugang sa Judea, nakaisi na an mga pagano, nag-ako na kantataramo nin Diyos. Kaya pagduman ni Pedro sa Jerusalem, tinuyaw siya kan mga uyon sa circumcision. Naglaog ka sa harong kan mga daing circumcision, asin nakikakan sa inda. Dangan inusip ni Pedro sa inda ang mga nangyari poon sa kapinonan. Sarong aldaw, duman sa banwa nin Jaffa. Kan ako namimibi, hinabtan ako nin ekstasis asin nahiling kong naghilig, ansiring sa dakulaon na tamong nahali sa langit. Na itinutunton, nakakaptan sa apat na kanto, sagkod na nakaabot sa tangod ko. Sa kuyang pinagmasdan asin nahiling ko ang gabos na klasing hayop, mga hayop na naglalakaw, mga hayop na nagkakamang,
asin mga hayop na naglalayog. Dangan nadangog ko ang sarong tingog na nagsabi sako, bumangon ka, Pedro. Pagbuno asin kakan, ako nagsimbag. Iparayo sako kagurangnan. Dei pasagkod pa man nakalaog sa ngimot ko, ang bagay na ipinangalad umaati. Ang tingog na hali sa langit nagsabi giraray. Ang lininig nin Diyos dai mo pag-apudo na maati. Ini tulong beses na mangyari. Dangan idto gabos panaling isinakat giraray sa langit. Sa oras man sanang idto, nag-abot sa arong na samong pinag-iirokan, tulong lalaki na hali sa Cesarea. May darang tugon para sako. An Espiritu nagsabi sako, na umibatulos ako sa inda. Inibahan ako, kaining anom na mga tugang, asin naglaog kami sa harong nin sarong tawo, na angaran Cornelio. Inusip niya sa mo, na nakailing siya ning anghel duman sa harong. Asin nagsabi, patugunan mo si Pedro sa hapa, asin padigdihon. Ang mga tataramon, nasasabihon niya sa imo, magdudulot ning kaligtasan para sa imo, asin sa imong pamilya. Pagpuon ko tulos, pagtaram, ang Espiritu Santo huminilig sa inda. Siring nagayo sa nangyari sa tuya sa kapinunan. Asi narumduman ko ang sinabi ning kagurangnan. Si Juan nagbunyag sa tubig. Alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo. Ngunyan kung binuot nin Diyos na itao sa inda ang balaog na itinao sa to. Huli ta nagtubod ki Hesukristong kagurangnan. Si Isay ako na magulang kan gibo nin Diyos. Sa mga tataramo na ini, nalinawan sinda asin nag-umaw sa Diyos. Sabi ninda, iwaras man nin Diyos sa mga pagano, ang pagsolsol na nagdadara sa buhay na daing sagkod. An tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kalagko na papaha sa Diyos na buhay. An kalagpo na papaha sa Diyos na buhay. Siring sa usa na naghahanap ng tubig na nagbubulos. An kalagko naghahanap sa imo, O Diyos. An kalagko na papaha sa Diyos, sa buhay na Diyos. Nuarin ko mahihiling ang lalawgonin sa kuyang Diyos. An kalagpo na papaha sa Diyos na buhay. Warasan sako an sa imong ilaw asing katotohan. Iyan ang magpapasunod sako. Asin mahatod sako sa imong banal na bukid. Sa bukid na sa imong pinag-eerokan. An kalagpo na papaha sa Diyos na buhay. Asin makakalaog ako sa altar nin Diyos. Sa Diyos nin sakong kaugmahan asin karangahan. Asin sa tugtog nin arpa. Magpapasalamat ako sa imo, O Diyos, sa kuyang Diyos. An kalagpo na papaha sa Diyos na buhay. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, Ikaw kagurangnan, andalan, an buhay asin katutuan. Alleluia. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, totoong sinasabi ko sa Indo, para habon asin tulisan ang daimi na agi sa pinto paglaog sa turil, kundi sa ibang agihan. Ang pastor minaagi sa pintuan, pinapalaog kan bantay asinan sa iyang tingog dinadangog kan mga karnero. Inaapod niya sinda sa saindangaran asin dinadara sa luwas. Kung gabos nasa luwas,
Nasa luwas na, minaenod siya sa inda at sinsinda, minasunod sa iya, ulita midbid an sa iyang tingog. Ang dayuhan na pastor, dainin da sinusunod, kundi dinudulagan. Ulita dainin da midbid ang tingog nin mga dayuhan. Ining parabola, sinabi ni Jesus sa inda, alagad dainin da nasabotan kung ano ang buot sabihon. Kaya giraray nagsabi, totoong sinasabi ko sa indo, ako ang pintuan na inaagihan kan mga karnero. Ang mga napadigdig ka ito, gabusinda mga parhabon, asin, tulisan. Kaya ang mga karnero day naghimati sa inda. Ako ang pintuan, ang minaagis ako makakaligtas. Siya malaog, asin maluwas, asin igwaning sasabsabon para sa iya. Ang parahabon, minalaog, dahil ibang tuyo kundi maghabon, maggadan, asin magraot. Ako maligdi tanganing sinda mabuhay, asin mapano nin buhay. Ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ang ebanghelyo tangunyan, iyo ang kasugpon kan ebanghelyo niyato kasuhapon. Kaya, so ibadigdi, nagsimba na sa kuya kaso Domingo, otrohon ko, so tigtaram ko kasuhapon. So, pero igo po akong idadagdag. So kasuhapon, sabi ko, si Kristo, iyo ang marhay na pastor. Alagad, the challenge to be a good shepherd is not just given to the priest who is the pastor of the church. The challenge to be a good shepherd is given to every one of us. Sisayang enot ng mga pastores, ang mga magurang. The parents should be good shepherds for their children. So, ang magurang, iyo ang nagigiya, nagdadara sa tamang direksyon, nagliligtas sa mga aki. So, sabi ko kasuhapon, the mother is always caring, loving, sana gusto kang ina, day malugadan an aki. Ang ama must be challenging, encouraging, empowering. Iyo dapat ang ama. Tanganing lugod so ina, at some point, so ina, tigpaparaingatan so aki, at some point, so ama mataram, nonoy, day ka na magparapakupo ki mama mo. Nonoy, day ka na magparapahadok ki mama mo. O dumumang ka na, magsakay ka ng bisikleta. Sige na, magsakat ka na sa mangga. O sige na, mag-uli ka ng, kung nagpaaram ng banggi, sabi ni mama mo, magbalik ka alas 5. Pero sa kuya, sagkod kang alas 6. Another 1 hour. So araw kaya ng ama. That is how they shepherd their children. Kaya lang kuminsan, baka ngunyan, di na nakasabot ang ama. Maybe ang ama, kaparehas na kang ina, loving, caring, garo na sana, kung pwede sila nakasaya naman so. Nakasaya, naglalaba naman, tapos nagsasapna naman so, ama. Pero that must be distinguished. So the shepherding of a mother is different from how the father should shepherd the children. So that's the first. Second, we are shepherds of our own lives. Kita ang matauning direksyon sa buhay ta. Albawa nga 18 anyos ka na, o pwede man 14, o pwede man na 25 anyos ka na. Mahapot ka pa kay mama mo, ma, anong sulugon ko? Uning green na t-shirt o uning pink na t-shirt? Hindi ko aram kung anong sulugon ko. Paski na sa napagsulog ko, anong tigapot mo pa sa magurang mo. You should shepherd yourself. You should know yourself. Sabi ni Jesus sa Good Shepherd, the Good Shepherd knows his sheep and the sheep knows the shepherd. Importante na ang magurang, midbid ang mga aki. Asinan aki, midbid ang boses kan sa indang magurang. Sa personal level, importante na midbid ta ang sadirita. Know your strengths, know your weaknesses and limitations, know your strengths and giftedness. Tanganing, pag namidbidan mo yan, you can shepherd yourself. Matawan mo ni pagbalance-balance ang mga bagay na ini. Pero of course, kuminsan, kay puhan taman ng gadning guide. We should ask our parents, we should ask the elders, pero most of the time, we should ask Jesus. If we will have big decisions in our lives, we should ask the Lord. Alba nga, anong daw ngaya?
25 anyos na, ano daw ngayon, matrabaho na ako o dai pa? Pati na sa naiyan, haputon pa. So you can ask the Lord, baka haputon mo, kagurangnan, matrabaho na ako o tabangan ko una si mama sa iyang trabaho, at amanon ko una si papa, matrabaho na ako. So you can pray for it. And in praying, hopefully, magkaigwa ka ning simbag. Kung igwa sa mo ki-offer na trabaho, kung di mo man mapapabayaan so talagang maray so ama mo, o di mo man mapapabayaan so business ni mama mo, so you can go to that work. Or kung arin talaga ang mas importante, iyo ang sundon mo. So, the shepherding of oneself. So we should shepherd ourselves. And who can guide us? Lugod ang Diyos, iyo ang nagigiya sa tuya, nagtatabang sa tuya, nagtatao sa tunin, direksyon. Lastly, sabi digdi, ang nagsusunod kay Kristo, ang nagpili kay Kristo bilang sa iyang marhay na pastor, sabi digdi, kung igwaning mga tulisan asin mga parhabon, si Kristo ang marhay na pastor, napadigdi tanganing magkaigwa kita nin buhay, asin mapano nin buhay. So sabi sa English, for us to have life and have life in abundance. So iyan ang promesa sa to nin mahal na Dios. Kung si Kristo ang sa tuyang marhay na pastor, igwa kita ning buhay, igwa kita ning kusog, igwa kita ning paglaom, igwa kita ning pagsarig sa iya. So that is also a question. Kung pirmi kang matamlay, pirmi kang bublay, pirmi kang daing kusog, maybe you are being tempted by the devil. Kung ikaw man, sobra man ang ugba mo, sobra man ang kusog mo, you can also ask. Baka bako man si Dios ang nag-inspire sa imo. Baka so Emperador Lights ang nag-inspire sa imo. O so Red Horse. So you should also balance and know kung paano talaga nag-inspire ang mahal Diyos. Pero ang promesa sa tunin mahal Diyos, if He is our shepherd, we are strong, we can overcome any difficulties, and we have Him with us to give us courage and to give us strength. We are shepherds of our families, shepherds of our own life. And Jesus is our good shepherd who will give us life, life in abundance. Dai kaming idodolot, kundi sa mong pagkamuot, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman pagurangnan, iningatan niya mong unyan, lugod maging kantahin, kaligtasan para sa samon. Apoy kami, magera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dukha. Ako aman kagurangnan, iningatan niya mong unyan, lugod maging tandanin, kaligtasan para sa samon. Magpamibig kamo mga tugan, tanganian sako asin sa indong atang, maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namibig kami kagurangnan, akoon mo ang mga atang kan naguugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilanin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan. Muli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen.
An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Iditaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway ni harubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulit sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na sinisikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay binabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmahan gabos sa bilog na kinaban, pati nga niyan mga langit no na virtudes asin mga angheles na potestades, nag-aawit kang himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal. Ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagat, Panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palalanan minaliglig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak at sindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Pagpasalamat, binaaki ni, at sinitinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya man ng kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyan dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kaguranan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo hiwat ipinapahayag, sagod na ikaw. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan at sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagganigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin tugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbanan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco,
kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imo pagkaherak, an sa mo mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, nanganakwa sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, San Judas Tadeo, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw si magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesucristo. Uli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natuknoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangas kita magsabi. Ama niya mo, nayaon nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa araldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tangaling kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Matang kami naghahalad kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mo paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa semo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ikanabubuya sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita nin katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Awi kami, in katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamangki kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag maumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Siyan pagkamot na nagdaranin katuninongan. Ansa kong tataramon, ulay ni Diyos na kagurangnan. An katawan makakaanak, pagkamot iyo ang dahilan. Siyan kagurangan, nagdarakan katotohan. Siyan paglaom, magtataonin puso basin buhay. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilinga, an sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo. Warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon. Uri Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Takul po ngunyan ang mga nagsisimbang mga hobenes, makaigwang gustong magpadi, o igwang gustong magmadre. So igwa pong kaibahan na boyfriend, mo dahil nang una magtaram na mamadre ka, tatibad madagit sa boyfriend mo. So makaibahan na girlfriend, no, iyo man, dahil nang una pagtaram. So may boyfriend pala dyan, kung pasaway man sana sa boyfriend mo, bayaan mo na. Joke lang po. Magmadre ka na sana. Pero tawan mo ning chance. Sabi baga, there's always second chances. So be faithful to your girlfriend, be faithful to your boyfriend. And then, of course, respect each other. So reserve everything after marriage. So holding hands ngo na. O pwede man gayod, ano lang, beso-beso. O pwede man gayod lugod kiss. Pero sagod sa naduman, holding hands. So respect each other. So mga daing boyfriend, girlfriend, magparadi na sa nango na. Ako po, masupog man matram. Tamay pala daing boyfriend, girlfriend, nagmadre ngaya. O di nagpadi ngaya. So, pero kung pigaapod ka, ni mahal na Diyos sa pagpapadi o sa pagmamadre, sana magsimbag ka.
So medyo maluya ang buot, lugod tawang kaning kusog, tangani makapagsimbag. So Good Shepherd Sunday kasuhapon. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakaman, Anama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. One day to these islands has given in pledge. God sent you to us, O beloved child.